Калинин Кызыл домның қарама қарсындағы Сары домның 5-ші этажынан 88 метр квадратлы үш ханалы айрым затлары қалады деген үйді 300 миллион қайтымлы келісімлі ізінде азғантай ғана кредиті бар деген пұлға таусаңыз, телпегіңізді төбеге лақтыра берсеңіз болады, сіз бақытлысыз, сіз өметлісіз, қуана берін бұннан. Бір қатар тегіз, таза, жақсы жағдайдағы үй, арзан бағада, 5-ші этажда, сонда квадраты, жүді-жүді арзан бағаларды келіп атырыпты. Қазіргі заман үйлері квадраты жүді көтеріліп кеткен. Әлбетте бірнеше себептер бар бұның үшін. Мінекей тазалық буыны да сондай дым жақсы жағдайда тұрған екен. Университетке жақын Сары дом. Бұл тарапта балалар жатақханасы болады. Сондай, яғни кешіресіз, ата-аналар жатақханасы екен ғой. Дым кең екен. Мебельдері де бар, мебель қалады. Асханаға мұрат етеміз. Асхана сондай қонақ күтуге болады оның асхана. Газ плиталар балконға шығарылған, мойка де балконға шығарылған екен. Жақсы вариант. 97 кодыменен 268-0408 номеріне байланысу арқалы осы квартираны өзіңіздікі қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Университет тарифтен квартира әзірлегендерге жіберіп қоямыз. Кейінгі видеоларымызда көріскенше сау, саламат болыңыздар.